Es el Q4 y es un dispositivo muy importante a la hora de cargar. Bien, aquí vemos su caja, es muy minimalista, solo tiene algunos datos, información de carga, cuánto ya ha cargado o cuándo no. Ahí dice que incluye su cable y la interfaz, que son los conectores o dónde va la batería. Bien, vamos a abrir la caja para ver qué es lo que contiene. Aquí tenemos su manual, su cable y obviamente el dispositivo. Y aquí tenemos el Yumi Q4. La calidad de materiales son bastante buenos, para serles honestos. Acá tenemos los slots de la batería, son muy firmes. Y en los laterales pues no hay nada de información, pero en la parte trasera tenemos más información. Tenemos sus gomas antiderrapantes. Y en la parte de arriba tenemos el conector tipo C.